Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Kigima omwancho muligeria abigetasini y'Ensoko no gosemera kwa na kwabere kugutwara ubuligeria burobya kigima nabaigo kwego kelia emiroberio y'Ensoko TV nebiro binde nende ngukwaligania asemesa ya mangana mayanku manye nara yabereka okorekana korwa chingongo chonsi inyechense ikaransa oike rinde tosange asubwa mu kero chire chitalike isana na ibere cy'umutinyo gatano nalimo mwako yiga wikiri bubere 25 noyomo Jumapili ntanga nikegima asumotinyo yiga manchumulie na mange tokwaliganete asomogoroba olero buna abasaki baito babere bakuyasangereria nakweneke bunabere kagotoikera asemesa yamaya nyora yonsi naboko yabwate gwetera sensemeri mitandao Facebook nabo igo YouTube wetera Ensoko TV nchenkoro kwa Keru Brida nigoto kubwatanere Barnabas Yondari Toldi nabo igo Debora Kirbo asoko eneke buna chibicha niliogira gwikira sole asenchira ya Benetos kale ikegera ngwira nanda sege kege kirbusyo elinde tusanga mange senchira yowekirano Wanchumuligereria emesa eyamaya ni goto chakera ruikere eikeyega asikura chingaki abakenya bachagetegwete nenera emyaka 50 tatobono nigensemo yechisemi ya kire bitambukire binge elyo kwanekia obugimo buya bwa ankyo asikero mu Kenya ayo kagenderete amarwa negetange kemo kiatebekanire kegoturubania emirobeli asichisemi abasaba na inchi ekanisa nabo igo ebyombe bire gati yeito baboligwe babwaterana mone serikali nali amatunda y'ekisemi ararokane Vincent Munda otwaliganire oroboti robwateranete amangana alingete kisemi korwa chitariki 23 umutinyo gatano na kabere umwaka bweliwe ya mochimikianda na 20 goiko umwaka bweliwe ya mochimikianda na 53 ngomanyigwa n'abamanyimegano buna Kenya nigo yagambire no musongo ose British Empire chinga kiechi umuganda bwa Kenya nigo lekoinukiwa kurase megondo y'isokoro cyabone chinguru elyo yagwa abasongo abona ende bare kwenda mutu bachanda aba Kenya nabo kubona elyo bwene bwabo korwa tariki ya mo umutinyo gatano na limo umwaka bweliwe ya mochimikianda 53 ense ya Kenya ekarosi emirobere yabo yo gwetenera egento boiga bande bagoteba no egekamo kokyo busubule bwito omwaka oyo ase emirobere yo goshengera litukerire obusubule bwito chisemi gusama somo na chichimo kelituko abasemi ao nigo bagoteba chisemi amono bomanyi nenchera yamo yo kwenekia gukina kwa magendero asense yito ya Kenya nabo igo kwigora chinchera chinyinge cyo komenya amono kolemereria ali amarora gocha buno bukonya gokia goikera maya gocha ne chisemi netakire kegorie geke kigeliwe chinchera bakomenya banyole chisemi buna nabwa barai bankyo Daktari Richard Okero no mumanya mangana y'ekisemi omworo kiase chiskuru cha masomo manene gose university nabo igo no munyakiro gase bodeli koligiria mangana y'ekisemi ime county ya Nyamira niga komanya emyaka ya 53 kurege kama kokyo busubule bwito mututo kiase kisemi asa mangana y'ekisemi akika twakira twenene sana ekyagera bunense gitokonyora uru ntwabwate for example chiskuru chisaine kisukuru chiare kuba ruchinke sana nonye bali basometa abange okuigunga go basomete isiko ya Kenya university twabwate yemo elie gutuka Buganda Makerere lakini bono igabona tukwana sense ya Kenya tubwate chi university zaidi ya 40 ayo na rawa matunda kurwase ukwenyorera obosibole county ya Nyamira nerotera tuamagega asa matunda ya y'ekisemi twagakire kisukuru chikorekana goisana na ende bono igana ene chiskuru chiri tokoroka national schools konya Nyamira igo tubwate chiskuru ibere chyoka Nyambare boys na Sironga girls lakini ko emyaka ya itire ibere iga chiamente kire chiabeire
chisukuru 6 chire ase ekewange ekyo kia national chikoro kubono iga C1 schools ni chisukuru chiri C2 sub county those extra county schools at least bono iga nabotogoteba ng'anto bwate chisukuru chisaine ase ime ya Gusii na Nyamira. Kando ne chiatue chichonsi ebodi ye chisemi nigegasaine gukoreka chinsemo chiri abasae balia bakoranire ne class 12 kolende batanyareti kogendera goche university barabe bakogendana konyora maigere yobo bundi ao unenchera ya moyoko bachinguru tenenere county yaito ne bwate VCT chire bono iga zaidi ya 20 chiri ase vocational training abana bakoigera chikosi eki chia magoko elinde banyara ko bakora emeremo na chitogenderete bono iga bune county ntubwate kere sub county utatige sub county ya moya manga nere iranite maigasi nini echinde kyonsi ekinye so fanchi bwate TVET institutions ntubwate one national polytechnic ere north Nyamira north sub county korengana neli chikorio gochakwa kwa masomo yechi University ega Kenya University Act chapter yechi 2010 elira chagetugo mwaka bwe 2012 nigoligo chika kere county etwara masomo ayo egentoboge county ya Nyamira nero yasukire mutwe na koigeka oboroso bwa magachayo ime ya Kiabonyoru na ende bono iga so koligereri boronge ndoche ngatwatwarire University College ya Nyamira egiye korauna Kisii University ekonyera ase miaka 3 baada ya miaka 3 irinde na erenya ariko bagegwetenera igo bono nero togenderete gupambana bono iga na no gosemeri gwaitunga umutinyu yukianda mwaka 2026 konya turaba wanafunzi abatangani irinde university echake igo bono kurwa buno botogoteba nga muiburi tabwati ngitambiro kendi gionsi ararwe asogutairo mwane school mutwe ye miaka 50 yo gwetenera serikali ya Kenya nigegendete kobeko koboko asomoroberio umanyikanete buna competence based education CBE egentoboge serikali goteba no ekena kiankio keberete. We have invested greatly asa mangana at TVET, in fact even goitani university because TVET na chiko produce abantu bago chiko improve the economy such that we have na into an opportunity to add value to what we produce na into tuchake ko export ebintu bune bitebya maino ndobwene tikona ko kugora ko ruisiko ya Kenya ebibiriti ebintu ebye bikebike turarosiga iga Kenya na into elinde totomego gichinse cheisiko ekiagara Kenya bono iga tweteneire ntubwate chi institution chisaine na mwana tayo bwenete ko tanyora ribaga esengenjo yokwegendereria na kwebeka boronge esengenjo yobogimo boiga gitogenderete gukinie gesaku buna mwanya gitinge na buna Kenya ngima amarua yogotindia na boigo botumiki bwa mariago ao ayo abereka guturwa ni mirobiri menge aseamate tarabera chisemi na chirocho eke negetangase chisemi engane tageto kubwaterana kwa igoro mono sere taro patime Kenya mwambi omotembesa procreation kimoranje manyanga generation ya mambia igera sabana baitu mwe kurugute na inwe mobeke nga abana na kibago to kabande school egere basome mambia chako gokonya omwana mambia aho ko chenje ese community ito astomenyete ko rere kene ko bwati na nda akorobo muntu unabono amaruarang ne school tari bana boka bako bababe nona barumba bakusiba amaruwa nabo yosini kiguru school ochire okosiba gonda asaba abantu bari baraliange ndubwate nyumba 10 ndubwate abatureti batebinga omuchigete nora ndocho konia amaruwa echanga maruti nora konia amaruwa busa muchinora konia amaruwa taganeri egere ichikurito liwata lya Kenya nga epate bange ne school maruwa ndonsi town wange ne school isababu neroro igago saria abana na nda influence abarimu na barobo igo tetubwate ne twense abagambi amagambi no kwamba marunara ari neighbor to my school so that tumurusire amaruwa yororo amaruwa satali ebinyoro biri amaruwa atali batanga ambo Kristo nabokoreta boti abakora abana basometa bi asa amaruwa njere tu akaba nabokora impact ya maruwa nyomba teno yerigana amaisa ya kagendete komureka abagambi abaraibe kanisa na barabotega basagati Zakaria Nsomu no Murandia omotati na boigo museme bwa mangana yebirengererio abasae emambia ya ino igego sareka asengenje yo gutumeka kwa mariyo yo gutindia kero kende goro mwana vunsi kero gwasoire gutumeka mariyo yo gutindia benenya sore
ebe na amarua aya igagosaria future yaino tigankwanere bari bakwenga imagine ekero gwasaririe kenyoro utanyore abasae mambiende baragokonye tutanyora abarimu tutanyora abanyagitari tutanyora abarandi abaya asenginjo ya marua ari kwengire asaririe abantu mambiende nonye nayo uragenda nyagitari ngaki urakonywe ekora gwasaririe kenyoro ntuo twabasaba mune kanisa nga mware gwanja muriye biasara mucenchi biasara murakore ebiasara ebina bikoreto gusesenia abantu abange bagenderere ne biasara tari amarua bakone mwana ta kunyara go concentrate asa masomo aye gagutumia chinyasore iki gagutumia amaruaya muiburi ta kunyara kuira mwana sukuru onye karo morebi onye kagutumia ebintu ebyo nebi nabyo bintu bigukikuira ni egesa kumagega nabo twari gusaba tubwatera naso bwamo n'abantu bari bagenderete konyora ebisabu gwetera aso kwenga nako abana baite ebintu ebiga komoranje mwari guturika mutige ekiagara negesa kumogwita. Aya, kwa majina mimi naitwa Esther Ojwang, the sub county AP commander. Nikizingatia mambo ya pombe na illicit brew na drugs, tafadhalini nyinyi wenyewe mnajua mahali penye ziko, na with your volunteered information automatically tutajaribu juu chini tufanye nini, tupunguze, kama sio kupunguza tu eradicate totally. So tuweke mambo ya education mbele, ndio itatupatia hekima na maarifa, tuone vile tunaweza kaa na wanajamii. Serikali kegente gusegeta compulsory basic education goiko grade gikumi na kabere. Dr. Richard Nigakuboria kero yo mamenta magerio muto yechisemicho lakini gwetani 12 abagusiba mintu goiko mwana agende gitambukiro kende gyukwenyorera amaigeri guyege ntarabe gakokora na kekogera toko encourage kere sub county etware TVET institution asabana bakogire gasi ya magoko igo ebintu mbire tugwende kogeria abana baito bakwenyorera bwangu na ndirinde bono twasoire ase getambukiro kende gi education eketokoroka CBE tutagete omuntu uri otaseseniria asa masomo no bwate gento gokora igo we encourage competencies post secondary abana baito banyore trainings various scholarships inkirororo igo mwana undi bwensi tatigera 12 atebe ngokurire skuru twarango obumanyigete naye igasi ya magoko gokora era kwenebo nayo nyore ndagera ya kawaida nayo ki opportunity kiagire kinyinge obe part and parcel na nabo toko encourage bali bande bayikire konyora those certificates come together form a company kitenda nkiroro kinyinge kurwe county ni national government such that you also get to work for your country for your county kurwa buna bokonyora na intu tukinire bunegesaku ekyombe kyabama wechinse gose UN niko kebegete gisemi ase namba ya 4 ase birenga 212 byamaro yo mwaka bw'ekiru 2030 ibe bikone kyobugimo buya bwa magandaro. Vincent Monda, Ensoko TV, Ekaunti Nyamira. Biamono sana mulikito Vincent Monda asoko twaliganiria orobotiorwe oskabosio abarandi hamona abarai babasae bechikanisa chegi Adventista kurasigeta sene gya Kenya niko baburirie abayibuli kuligereria chimbwa chi abana babo nako baorokereria chimbwa chingia na komenya kemoika bakwana sechinsemo cheibenje igotoka se wodi ya Sengera Bosoti ebunge yabo machoge chachi county ya Kisii chinga kichia social Sunday ni gabara yabo n'abarandi bagikire bikore bici skuru koya nako bole wizara y'ikisemi koligia enchira ya bwango yo gukora umuchando yo boigo nigo bamentribuna nerebya abasaye bochamo abasemania kibugima na boigo kwegenderia chinga kiboigo bagokera amaigilyo banyora anene gwetania kurwa chinjira cyubosalia mulikito Apolinari Sakama norobotirwe kugwatikana n'umubaro munene gw'ikisukuru ekikigenderete gusambwa n'ekinde kwigorera borokigwa gucenka nikabona abarandi amona basaye besokire na kugikeria ebikore ibyo gusamba kisukuru egento bono baburiri abayibori kurigereria chimbwa cyabana babo abayiwe bizara y'ikisemi gwikaransa inse erikogaya no muchando yo Samarieta nkuru kwa Wycliffe Mogusu chomorayo Kenya Station director y'abasaye na aba barasti skuru moroche kigendeta sense yaito ya Kenya ogosamba we skuru kwa beiro konge kurenda aso kumera nuko ase chi social Sunday ase
okumera nase kanisa ngunya gosegetana tule twamani ikine kebe abana baitu bachira chinka baibori baitu tiga moborokereri buya elinde bamanye nkike bwene tokorwa asogosamba taliero solution tangoro ku Pastor John Ombasa nabo igo tukubasegeta baibori elinde tunyara ko batogotebya abana baitekene kegerege ntokeroro abaibori tobisete mono nase gotebya abana baitekene anne mono ekero bara mona intwe tukunyara ko tukubabisa eta enkoro kwa Steven Nyabuto omorai bw'abasae rorire kisukuru kinyinge chikoya ekinde chikonyara ko babana bakwigorera bakogendaka bone gento ndasabe kurwa asaba ibori nabo amane serikali ebukuni goteba nga orokereri omwana ogo karomoke ekerara akine aitanyana kubukonyeba bago kwana ya chinga kichesoso Sunday ase chinsemo cheibencho gabarai amona barandi abo batebire bunanere buya abasemi kubwatekana namakomu abo agwetera kwachira iga rituko rya rero guna basae okobeka obomo obwa basae ase station yito ya Kenyanya ase yagokora social Sunday twayekolera ase getike ibencho ase district ibencho obuyobo iga bogokora social Sunday iga no koleta basae amo naende koroki obwanchani amongst ya asa basae begoito naende koleta obwamate obuya bwechikanisa chito chitwetaneine abo iga sense yito ya Kenya yons nabo twali gusaba mwasabirania abasase bali babate challenge ao echianda ke chiko ba itake moika ingego tokonya mne ntobasae tunyara ko ba aka tukubwaterani wa mona barandi baita mona balisi baito mbato tange kurwa asugusari obonge oburanye ko bogoto ikera erinde tubwatanamo na gusanga sugukina kemoika yakari mekutano mne ya rangeriwe igotogosaba abarayi bonse bekanisa twabwaterana asugokonya abasae asomo barubwa abasae abo baikerana esusu Sunday yo nigo bagokeire obosemi obubanyora anena mono bule bwechinjera cyo gwetanga kurwase bikoro by'obusaria. Nimefurahia sana kuwa hapa. Sisi kama wana youth tumekuja kusocialize to grow kispiritually na wengine tupate wachumba. Kiriria rero twego kirimono una basae ba Kenyanya na kubwa mono twegeire ayara manga ayara tokonya sobugima bobocha. Unencho musana isomire asamkane bo guide na criminals o deal. Anyway, obo twapunguza tu mangane obutalia. Reporteri Nsoko TV kurwase chinsemo cheibencho echitigo bosoti ebunge abo machoge cha county ya Kisii nchireta na Apollinaris akama. Muwaziri omukuru Dr. Fred Matiang'i nigagikire bikoro bigosambwa chiskuru ekyo kirire chiskuru wetania emerongene gosiekwa asegeka kaukwana nigaburia serikali kubwatukeni beisani gochia siskuru gotegerera ikirero ky'abanene ase chiskuru nabo igogochora omuteneri okora obonchereria wochia ase omoroberio OCBA. When my colleague talked about the work we were doing in the Ministry of Education, it is also service to God, honesty and commitment to the service of our country. Saa hii nikiongea hapa mbele ya kanisa, over 40 schools are closed. Unrest and so on. Probably by the time I finish my speech, another one will have been closed. It's true. 2 others will have been closed. By tonight, another 10 or so. Ukiangalia vile dunia iko, and Excellency the Deputy Governor and all my friends who are supportive of this administration, tunasema with tremendous respect. Kasi imekuwa ngumu, you can see it. Maana nagani wananchi imekuwa because we have never had the kind of crisis in the education sector that we have now. Na wale tumekuwa huko, I can give you proposals with one of my eyes closed. One, stop wastage, put money in the schools, so that school principals have money so that they can run the schools. They can't run the schools on saliva. They need money. The capitation should go to schools. That is a straightforward matter. Number 2, I would tell them, appoint a principal secretary, curriculum reform, because that is a special thing we are now implementing CPC. But listen to the principals, listen to parents,
Most important, I say this from church, listen to church leaders. In Kenya, if the church or the religious communities did not invest in education, we will not have the institutions we have. Method is Nyinyi Kwanza and your example. The investment you have made in the education sector, on a university and so on, you should be listened to, and so on and so forth. So mimi nawaomba wenzangu tuangalie hiyo. Umunyakirugu onyakenimo health unit yogakora hegasi nenyagitari yorwaki Richard Nyakeya nigaburire eyamate elibwateno kubeka obocheno asichinga cyabo iri kurwanya nabo yigogokeya umuchando yo anigo Rasetara yo gusibia eyamate chinda ensemeyo asomurobelio yo boyo kurigia ekirugo kyobo seneta ase county ya Nyamira Jeremia Migosi oyo aligania boigo gusira bali bwate amoni chinda umugasolero ase chinsemo chia bunyamakera imeye ward ya Magwagwa amona ya imeye ward ya Bukeira se bunge ya North Mugrango bagusanga nigetaseni gensoko nigabamenye abo bamwirene mbya mono Jeremia Migosi hasoko banyorana kubakonya chindagera abwase bamuboliye na endagendera ko basira iri gosumo chando yo noere kwa Richard Nyakeya igonde chairperson ya Nyakedimo community health unit ere linked to work health facility igona ale gotebanga linganiri lye chinda lyabere lingana lingabune changamoto ase Kenyoro anene chinde chigo chikoletu asingenjo yabantu gotaligereria amangana yobochene senchere gwenerete ekiagera nonya nabo nekero tokubabekera malyo gaya asama gorase bara affected ni chinda igo nyomba ali asibamenye tonyole mba kuligereria lingana ni bado chinda nabo chikogendera ko baroro igo nale gosaba abantu baminto baigweta amangana yaiganga tiga baligereria lingana likoro kwa bachenu chinyomba chia busubuya chinyomba chia omwa na lichinda chigokwa na lyo tokonyore gasie nyororo buna banyegitari toko chigweni asama gorabo nale gotebyo mu Jeremiah Migosi oyo kobolyo boseneta bwa Nyamira ngambu ya mono asengenjo initiative ya bekire yo gushugulikia lingana lye chinda nyasaye tigamosiseni sana na endegendera konya abantu baitu oyo ebantu mururi kuri Nyamusi elinde bakoroka yambali na banyegitari bambongora goita baraiga no borega bino tukubanaga amaje mbegete zenime basane ngosabuze to devinga mbiamono nande gero egyotenine atawe bire mamanje bana konya kira guru asole tingukweba seito gere gaiga Mwanyabuka village wankwere ngambiamono Mwesimigo Migosi gwachire gotororera abana baitu baraiga chinda chiriete gwatwakira marioko gwatoire ndagera tinto kweba gwakira ngambiamono eso gotacha tigabonya kogoroko manene na abandu baitu basiengo batebinga tigabagwatie kyo mugambi Migosi akorire nere koraro dota Migosi ne shukrani nene sana asega asiengia gwakorire twarorire ndagera yaikira esukari yaikire gaiga chibande chonsi nchire gaiga bono ndoche na litukoria rero mbali kuchikoenda kwaso kuna koliga ali kuna kusabira bono igachira sokuja kubakonya ochira sunyu muntu nyambali gwata bakungwa banene igabwate jinda chimuriete tabwati ndagera tabwati ko mokorera bono nabamenyita igo bono tukwene so oyo muntu taitu gora ingambi yamono asayi abere ogocha kokonya bantaba mintu nabo igo goikera yarole kananga nabaisa ine ko murai sengenjo goikera kunyora baminta abalense mono Umonogeri bwebungerene umweske Moses Wetangula obori abamenye ba Bungoma kumubwate sio murai bwense asobochori buri bosio asokorosio bwa mate obuya sesabali yoborai bwa Western amatukale bosio ene keiri abamenye buna eretaligo chia kobori akero kende gionsi otatiga ekyo borai bwense awaso mwaka bwechiri bubere 30 nigo boy abamenye abo kubwate bibanda asobo ngehereko ene kebuna bamwire niri murai wensa sekero asentunda yakabere muri kito Edina Mora na robotirwe ase etarayaye ime ye county ya Bungoma omonogeri bwebungenene Moses Wetangula osabira abantu bechinsemo cha Western komoko boko Moske William Ruto
asentunda ya kabere asobochoryo bonene bumwaka ogocha bunenchereyemo yokoresio bwa matobuya asobora bwa matukale bosio kurwase chinseme ekyo. Nyinyi wote, I want you to be my goodwill ambassadors. Popote mlipo muambie sisi tunasukuma gurudumu ya Ruto. 2027 2 term, 2032 ni sisi. Mnanielewa? The easiest route and the best route for us to get there is to use the goodwill of the president, who is our partner today, who is our neighbor. Omusike wetangura orokiri okogania kwaye aseganga yaye yogoche gutenena akiro boranse omwakiri bubere 32 asa aboriria abamenyi kumubwatesia omurai bwense Ruto buno boroso bogotingia obwamate asendote yo yogochia konyora omurai bwense kuro chinsemechyo chia Western. Mimi siwezi na sitarudi nyuma hapa kutafuta kiti ya senator au ya ubunge au ya ugavana. Mimi naenda wapi? Na hiyo safari sitaenda peke yangu. Kwanza lazima nisimame na watu yangu, msimame na mimi. Jambo ya pili, lazima tufanye urafiki. Jamii yetu peke yake, hata tukiwa wengi namna gani, katiba inasema lazima upate 25% in 24 counties. Omusike wetangula boigo oburiria abamenyi kwene kyambale enenguba yabo enene eyereke bande no kubwata chikura asokwene kyaba mwakeire omurai bwense Ruto chikura asobonge na gutancha utumekwa na barai ba siasa kurenta chisegi. Wenu ni vijana. Kwamba ni muhimu kupata silaha ya kisiasa. Na silaha ya kisiasa ni kipande yako na kura yako. Uongozi utafutwa kupitia kura. Uongozi hautafutwi kwa kupiga kelele na kutukana watu na kuzungumuza na kusema mambo ambayo haieleweki. Jambo la pili, kwa nyinyi vijana, mimi nataka kuwaomba na kuwarai kama watoto wetu, msikubali kutumiwa na wanasiasa kupigana. Enkwana yaye nigo ya igwokoboko na barai kura chinsemo chia Western buna mwambo mabonga John Makali gati abanda bange abo basabire abamenyi kwenekia mbali nebibande na kwenekia engakiyo wakachikura besokiria sobonge eri wakachikura kubachora abarai babo. Adui wa kwanza ni wewe mwenye uko hapa na hujashughulika kuchukua kitambulisho yako. Jambo la pili, adui wa pili ni yule ako na kitambulisho na wakati ya kupika kura hajitokezi kwenda kupika kura. Ndio sababu unaona watu wenye hawana watu, they have no population, lakini unapata katika upikaji kura wao wako mbele yetu. Nzuri ambao hawapigi kura. Sio nyinyi mtajitokeza kupiga kura? Wiki ijayo hii kutokea tarehe 9 mpaka tarehe 19 tutafute kila mtu achukue kitambulisho. Kuripoteria Ensoko TV, Erieta Nedinamura. Omukonyi bw'omurai bwense omukoro Rigathi Gachagua nigabo Bakenya kumusabira chingaki aganyete ekina kiae kyogwa kwa isiko kina chweli tukolia ankyo agwana se kanisa ya PCA Metero Karen nigo aerera okwayaliga bose obuko nacherwa ekinekyo chingaki ekyo boigo nigo abolia kumusira ose aba kumusira ko babatoereru na kwenekia omulembe elio anyore obwene bwaye. Naomba mtuombe. Nilitolewa kwa ofisi against the law, against the constitution tomorrow. Kesi imesikizwa, uamuzi ni kesho. Tomorrow. So simutaniombea? Mtuombe, and we are ready for whatever outcome. If the 3 judges rule that we were treated unfairly and against the law and the constitution, and lift the impeachment and let us be, we shall be grateful to God, and we shall be very grateful that the justice system in Kenya works.
I have confidence that our judiciary is independent, is impartial, and will give justice to Rigathi Gachagua and millions of his supporters across the country. If the ruling goes the other way, it is still okay. We'll still have an opportunity to go to the Court of Appeal and follow the legal remedies that has been provided by the Constitution. I want to urge my supporters across the country, irrespective of the outcome, to remain calm and peaceful. Rigathi Gachagua is a very peaceful person, and I want to ask our supporters to be peaceful and calm. You know, when I was removed from office, the people who removed me were laughing that Rigathi has been removed and his supporters are saying nothing. It is me who told them say nothing. Ukikasirika, unyamaze, just sing. And I ask my supporters to suppress their anger because we are peaceful people and we believe in doing things peacefully. I want to ask our supporters who are angry with what is happening in Kenya not to do anything that is violent, anything that is against the law. I ask them to suppress their anger, but keep it. Next year, they'll have an opportunity on the 10th of August to express their anger at the ballot box. That is where anger should be expressed and nowhere else. If we win, we thank God. If we don't, we still thank God for his mercy and his greatness. This country is bigger than any one of us, and we need a peaceful country, and life must go on, irrespective of injustices that has been meted against many people, irrespective of the suffering that Kenyans are undergoing. Tuombe Mungu atatusaidia, tuvumilie, iko shida ya healthcare, ya masomo, insecurity, tuvumilie. Mungu atatuonekania na mambo yetu itakuwa sawa sawa. Omo MCA we wodi ibino muske Steve Arika ni golitko lialero aligania amamiranio yenkoyo migetiye chiosori kia Nyantrago hegati ye timu ya Shabana FC na ibino combined iligo itona ebiyewa hegati yabageni besko baikirana ngamono mwegereri wechi goalkeeper ase timu ya baiseke ya Harambee Starlets Franklin Miheso abagosori abakorobe timu ya Shabana na boigo Harambee Stars bakora nere Henry Motego abateneri betimu ya Shabana hegati y'abanda bange bayigonigo obokoreri bo wene bwabusa bagenda tekurwa asinye gitari ya Oasis nigabagasori benyorera libaga lyogochorwa ase okorokia egosoringia. Marefa wetu nataka muongoze timu zote zija hapa mbele tafamata kwa mazuri tena zaidi kwa heshima na taadhima. Leta kama msebwe godi ebeno lero twachago ikiranie ira twabataga kombe ya Steve Arika togaaka togatenga promise abakoyinga etimu kobwa nenyore timu ya Savana ekere yabuire timu yabwete ndero Savana bacha goikirania eira elibayete gonko batenga lituko lya lero lituko lya siasa igotobwa siasa abana baito be talent ba kaiga lakini ande moto na kitu alentera abageni bese political ya lero batukonye kurusia aba inkagaiga mebire banta tikobeka abantu bakora lesorinyo muntu agwa kwekero ko muntu nyagukura nyumba kitabwa ati oyo no mupira tokobeka abana ba to identify talent koruka abana bagende wa kumupira siko egere koranga ekewa kelini baete kiagenderere mutu. Kwa majina naitwa Franklin Miheso, ni kocha wa national team under 20 Rising Starlet na pia coach wa goalkeeper coach Ulinzi Starlets. Mwanzo kabisa tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi ambayo ametujalia, na pia tunamshukuru mheshimiwa kwa mpango huu ambao ameleta hapa Kisii. Tunashukuru sana. Ni kitu ambacho tumeona kimeweza kugusa vijana wengi, kimeleta vijana wengi kwa pamoja sana, na mpira ni kitu ambacho kinaleta jamii kwa pamoja. Hilo ndilo la msingi katika mpira wetu sasa hivi. Ngoza berenga egende ko gende gukora. We are going to come back igana ande ekaro twakorire trials baito twanyora abageni abaya ngoja tuli nande igeri yakabere
tonyara konyora abantu baito baria tutagete kiagera ntu atenga mepira ira nenka. Kwa majina naitwa Sonya Kevin, ni mmoja wa wafanyakazi katika hospitali kuu ya Wasi Specialist hapa Kisii. Leo hii tumekuwa hapa kwa minajili ya medical camp ambayo tuliweza kuipanga na community ya Ibeno ili kwamba tuweze kuwafikia wale watu ambao wakati mwingine wana ugumu wa fedha za kuwasafirisha kufika hospitali. Kwa hivyo tumekuja ili kuwaletea the free medical camp ambayo wameweza kupata kuangaliwa miili kwa magonjwa mbalimbali na pia kupata dawa. Mbali na hayo, katika njia moja ya kukuza talanta katika vijiji, tumeweza kuleta timu zetu ambao ni timu ya Oasis na pia na timu ya Shabana na timu ya hapa Ibeno community ili kwamba kuwa katika mjuano wa mechi ya kirafiki ili kwamba kuweza kukuza na kuhimiza watu kujitokeza katika talanta na haswa hapa vijijini. Ntonda atebi mheshimiwa Steve Arike gente ketangani nkeringa na gokigusana kero mwaka Steve ngoletare tournament ya kunacha talents chia youth noni njenga kirite karona sto mupira abona nje na say the same thing like muneke na gakire motongti Shabana baka identify nje koruwe motongti kagenda Shabana kubakira na Steve nerengo motevinga kie kenegento kia muhimu sana aletire kero mwaka akunacha talents oiso korigeri bawo michira kitimu mune chese bagete koru sebaro chikaine koru ne kitimu chinka muneji ngo motevio mheshimiwa Steve asante sana aso identify the talents cha bana aba mbaba se ko gendo bwarifu gari siko ekina kingo kotevia at least wakolire gento kia muhimu sana. But these are the kind of things that we need as federation, that we partner with well-wishers, we partner with our government, we partner with all those who are eyeing towards developing our talent. Mancho muriere kora soroboti uruni otogoiko moelio wa mangana maya ensayemo kolende toskato nyegera chikoraga chense sato ayona mange ntobeto kuyasanga asobekirano mundu mwangiria segekeke kerebusyo ngosande nabageni beli tukolia lero astogo kwanera igoro yensune yegesibo igotoskale ngwirantore asegekeke linde tobeto gosanga mange chinkorkwa kerubo Frida twaruguligelia orobia kigima. Ella